wonnerschéine gudden Owend. Ech hoffen dir hat e schéine Summer. MaTV ass nees prett fir eng nei Saison. Als éischt gi mer op de Mamer Haff wou d'Elterevereenegung eng Konferenz mat Scheckiwwerreechung organiséiert hat. Déi Mamer Elterevereenegung APEM hat op eng Konferenz invitéiert wou et ëm eng Schoulzäit ouni Stress fir d'Elteren, da jo och automatesch fir d'Kanner an de Mamer Haff invitéiert. Dëst wor mat enger Scheckiwwerreechung verbonnen. De Mamer Haff huet esou munches fir d'Eltere vun de Schoulkanner unzebidden, wéi eis déi Verantwortlech konnten erzielen. Also eise Mamer Haff, dee steet fir Austausch, Berodung a Formatioun, an dat fir Elteren, Professioneller, awer och all aner interesséiert Persounen. Mir bidden am Beräich Austausch Zum Beispill, hei gesitt der schonn esou ganz flotten oppene Beräich, do kënnen d'Elteren zum Beispill an de Familljecafé kommen, deen eemol d'Woch donneschdes vun hallwer 9 bis hallwer 12 stattfënnt. Einfach geduecht, voilà, dass d'Eltere sech kënnen austauschen hei zesummen, grad besonnesch d'Mammen, déi vläicht am Ufank oft esou an enger Isolatioun sinn, fir déi emol e bëssen erauszehuelen, awer och fir einfach ze ze förderen, dass se och Zäit mat hire Kanner verbréngen, well dat ass fir eis ganz, ganz wichteg och ze vermëttelen, déi Bezéiung an och wéi wichteg d'Bindung ass, grad an den éischte Jore vun der Kandheet. Mir hunn do en anert flott Konzept, dat ass, hu mer um Läpp genannt, dat gëtt et och schonn, Grad an Däitschland, do heescht et Rockzipfel, dat ass einfach och fir den oft negative Begrëff am Rockzipfel hängen, fir deen bësse méi opzewäerten. Hei geet och erëm drëms, dass d'Elteren an d'Kanner kënnen esou vill Zäit wéi méiglech matenee verbréngen. D'Eltere sollen awer och d'Méiglechkeet hunn, sech e bëssen zréckzezéien, fir och ze schaffen. An dat ass natierlech net ëmmer méiglech, Doheem, wann d'Kanner dauernd an de Féiss ebe sinn. An do hu mer e flotten, e flott Konzept, wou esou e Roulement besteet tëschent den Elteren, wou eng Kéier déi eng Elteren no de Kanner kucken, déi aner Elteren, déi kënnen sech da wierklech zréckzéien a bësse schaffen. Si däerfen natierlech d'Gebai net verloossen, soudass ëmmer och d'Méiglechkeet besteet, Kontakt zu hire Kanner ze hunn. An dann wiesselt dat ëmmer. Déi eng Elteren, déi no de Kanner gekuckt hunn, déi kënnen sech dann déi Kéier drop zréckzéien. Voilà, dat si fest Gruppen, wou een sech och kann aschreiwen. Dat ass elo ass dat e feste Grupp all all Dënschdes, och vun hallwer 9 bis hallwer 12. Mëttwochs hu mer e Spillgrupp. Do hu mer och e ganz flott Spillzëmmer. Dat ass och fir méi kleng Kanner, och voilà, ob déi elo mat de mat de Mamme kommen oder mat de mat de Groussmammen oder mat de Pappen, ganz egal. Einfach och do ginn, dat ass e bësse méi strukturéiert, do muss ee sech och aschreiwen. Do gi ganz flott Aktivitéiten och zesumme mat de Kanner gemaach an voilà, de Fokus läit wierklech an eisen Offere wierklech op der Bezéiung. Mir wëllen dat wierklech stäerken an mam Mamer Haff einfach och eng Plaz ubidden, wou ee sech kann austauschen, wou een einfach eng schéin Zäit och mat der Famill ka verbréngen, sou dat soziaalt Netz och stäerke vun der Famill an d'Leit och erëm méi no beineen réckelen. Do gëtt eben fir all déi Offeren, wou ech elo am Fong erzielt hunn, gëtt deen ënneschte Beräich hei genotzt. Dee bleift och offen, soudass en, wann wann d'Elteren sech do zum Beispill do op den op den Dësch sëtzen, dass d'Kanner och sech hei wierklech kënne fräi beweegen, ne, an dass d'Elteren awer och esou einfach sech kënnen och entspaant awer austauschen. Den Erléis vun der Endercherskiermes geet all Joers un eng nëtzlech Organisatioun. Sou konnten dëst Joer d'Responsabel vum Mutferter Haff den Scheck entgéint huelen. Am Numm vum Holzemer Veräiner begréissen ech Iech alleguer ganz häerzlech, eisen Här Buergermeeschter Gilles Roth, déi Häre Schäffen Roger Negri a Luc Feller an dann den Här Conseiller Jean Beissel, wat och en Holzemer ass, ne, oder en Houlzemer, an dann den Här Roland Colbert, Direkter vum Mutferter Haff, an e Collaborateur vun him, den Här Thierry Ries vu Mamer. An dann virun allem alleguerten déi Leit, déi gehollef hunn bei der Enderches Kiermes, dat ass den Damme-Keeleclub. Den Härekeeleclub an dann d'Chantre Saint-André, dat ass de Gesank vun Holzem, d'Fraen a Mammen an dann Flëntermais, déi och gehollef hunn an dann de Gaart an Heem, deen dës Kéier d'Organisatioun dervun hat. A mir sinn, hunn e ganz schéint Resultat, mir haten 2.050 Euro zesumme kritt an doduerch, dass mer iwwer 2.000 sinn, huet d'Gemeng äis der och nach eng Kéier 1.000 derbäi ginn. E grousse Merci Iech alleguer. Den Owend hei mam Här Roland Kolber, Chargé de direction vu Mathëllef asbl. Dat Ganzt ass eng asbl an do drënner fonctionnéiert dann de Mutworter Haff. Bevir ech e bëssen an den Detail ginn, ech wäert net ze laang schwätzen, wollt ech awer villmools Merci soen de Clibb hei, den Houlzemer Clibb, fir dee schéine Montant, deen Der do fir eis dann och gesammelt hutt, an och der Gemeng, Här Roth, Merci, Här Negri, Här Feller, fir och d'Opstocke vun deenen Donen dann. Fir eis ass dat Iwwerliewenswichteg fir eng asbl. Ech mengen, mir hunn ëmmer Projeten, déi spruddelen aus eis eraus quasi a mir mussen ëmmer kucken, datt mer iergendwéi dann d'Suen u Land zéien, fir dat kënnen ëmzesetzen. Also de Mutworter Haff, wann een héiert Haff, denkt een, okay, Déieren, Bauerebetrib. Mir hunn effektiv eng Päerdspensioun, dat ass een Häerzstéck Vum Mutforter Haff. Mir hunn e Restaurant, eng Brasserie, wou gekacht gëtt a wou zerwéiert gëtt a mir hunn eng Receptioun. Ze ënnersträichen ass dat Speziellt un deem Haff, dat ass en Atelier protégé, thérapeutique et protégé, dat heescht mir si konventionéiert mam Ministère vun der Santé a konventionéiert mam Ministère du Travail. Déi Ministèren ginn eis Suen, dass mär kënne Leit ënnerstëtzen, déi psychesch krank sinn. Dat heescht, Leit, déi net méi um normalen Aarbechtsmaart kënne fonctionnéieren, déi kommen, wa se wëllen, kënne se eng Demande bei eis maachen an da kucke mär eis de Fall un, individuell, an d'Persoun kann dann, wann et passt, bei eis erëm ufänken, lues an d'Aarbechtsliewen erëm eranzekommen, no enger Depressioun oder no eben allgemenge psychiatreschen Opfällegkeeten, Krankheeten, wou d'Leit an enger Psychiatrie oder an engem Spidol waren eng Zäitchen an dann erëm erauskommen an dann awer nach net richteg erëm Fouss faassen am Liewen. A mär sinn eigentlech dann do, fir se ze ënnerstëtzen, erëm en normaalt Liewen opzebauen, eng Struktur am Liewen ze hunn. An als nächst e puer Impressiounen vum véierten Mamer Nuetsmoart. De donde crece la palma. Yo soy un hombre sincero. De donde crece la palma. Y antes de morir quiero cantar mi verso de alma. Guantanamera, Guajira, Guantanamera, Guantanamera, Guajira, Guantanamera. Rosa blanca, en giugno come in enero, coltiva una rosa blanca, en giugno come in enero, para el amigo más vero que da mi alma de alma. Guantanamera, Guajira, Guantanamera, Guantanamera, Guajira, Guantanamera, Guantanamera, Guajira, Guantanamera, Guantanamera, Guajira, Guantanamera. D'Schoulfest op der Kap an e Matschnëtt vum Open Air am Brill mat dem Optrëtt vum Alain Kleer maachen den Ofschloss vun dëser Emissioun. Dat Caper Schoulfest war dëst Joer erëm eng Kéier en vollen Erfolleg. Niewent deene verschiddenen Aktivitéiten dobaussen am Schoulhaff, konnt ee sech dëst Joer och eng Ausstellung bannen am Gebai ukucken ënnert dem Titel Sauvage dangereux. Dëst si Wierker, déi vu deene verschiddenen Zyklen kreéiert gi sinn. Bei eisem dësjärege Schoulfest ass déi zweet Kéier, datt mer hei um Site si vum Op der Kap. Wéi der gesitt, hu mer en opblosbare Fussballsterrain, e Sprangschlass, dohannen eng Dartscheif. Mir hunn eise Comptoir do. D'Fritte sinn am gaange scho virgemeet ze sinn an et ginn Thüringer Mettwurschten a Pouletswurschten. Hoffen d'Wieder huet eis jo mol dëst Joer erëm kee Stréch duerch d'Rechnung gemeet. Et ass gutt Wieder. Ech hoffe elo just nach, dass mer dann och nach ab 4 Auer genuch Elteren hunn a Kanner, déi vill Spaass wäerten hei hunn. Wéi gesot, och dobannen hu mer d'Schoul an d'Maison Relais hunn do eng wonnerbar schéin Ausstellung gemeet, wat d'Kanner gebastelt hunn. Bleift nach bësse bei eis oder kommt d'nächst Joer, fir déi, déi dëst Joer net hei waren, kommt d'nächst Joer kucken. Et ass ëmmer erëm nees flott hei op der Kap. manger. Je voulais chanter et danser. Je voulais lui ressembler. Je suis venu pour vous chanter les chansons qu'il vous chantait. Tous ces refrains qu'il nous a laissés avant de s'en aller, avant de nous quitter. En 16 ans, il a tant donné que personne n'a oublié. Il est là, il vit dans nos cœurs et c'est lui qui reste meilleur. Je suis venu pour vous chanter les chansons qu'il vous chantait. Tous ces refrains qu'il nous a laissés avant de s'en aller, avant de nous quitter. Belle, belle, belle mal aimée, cette année-là. Même si tu revenais, je sais Magnolia forever. Belinda, je suis venu pour vous chanter les chansons qu'il vous chantait. Tous ces refrains qu'il nous a laissés avant de s'en aller, avant de nous quitter. Je suis venu pour vous chanter les chansons qu'il vous chantait. Tous ces refrains qu'il nous a laissés avant de s'en aller. Bonsoir. Merci beaucoup. Nous n'aurons plus jamais un jour de pluie. Tous les nuages se sont dissipés. Il faut me croire encore quand je te dis Je ne vois plus que toi, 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 toi et le soleil Je ne vois plus que toi, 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 toi et le soleil Nous avons passé le temps des yeux rougis Et tout le mal nous l'avons oublié Un arc-en-ciel a remplacé la nuit Je ne vois plus que toi, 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 toi et le soleil Hier encore dans mon cœur j'avais froid Hier encore je vivais sans toi Nous n'aurons plus jamais un jour de pluie Oh, tous les nuages se sont dissipés Il faut me croire encore quand je te dis Je ne vois plus que toi, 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 toi et le soleil Je ne vois plus que toi, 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 toi et le soleil Oh, je ne vois plus que toi. Oh. selle et me cacher. Ma vie n'est devenue plus rien qu'un long chemin, qu'une longue fugue qui ne mène à rien. Mais jamais quelque part, et m'arrête un jour au hasard, moi qui roule, roule, roule vers mon arc-en-ciel. Roule, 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 roule pour m'éloigner d'elle. Mille Garofalo, mesdames, messieurs. Roule, roule, roule vers mon arc-en-ciel. Roule, roule, roule pour m'éloigner d'elle. Le temps et la vie un jour vont passer. Si j'ai encore des années désirables à te donner, je reviendrai voir si j'existe encore un peu. Je reviendrai l'espoir au cœur, des fleurs dans les yeux. Mais reviendrai-je un jour sur mes pas? Mais serai-je tout de même encore ce jour-là? Moi qui roule, roule, roule vers mon arc-en-ciel. Roule, roule, roule pour m'éloigner d'elle. Roule, roule, roule vers mon arc-en-ciel. Roule, roule, roule pour m'éloigner d'elle. Roule, roule vers mon arc-en-ciel. À bord! Roule. Encore. Roule. Roule, roule vers mon arc-en-ciel. Roule, roule, roule pour m'éloigner d'elle. Et on repart. Roule, roule vers mon arc-en-ciel. Roule, roule, roule pour m'éloigner d'elle. Roule, roule, roule vers mon arc-en-ciel. Roule, roule, roule pour m'éloigner d'elle. Ça fait du bien, hein? Den aachten Oktober si Gemengewalen. MaTV ass zwar keng politesch Emissioun, an awer wëlle mer verhënneren, datt iergendeen en Ustouss hëlt un eisem Programm sou kuerz virun der Wal-Échéance. An dofir leeft déi nächst Emissioun net schonn den éischten Oktober, sou wéi dat am normale Rhythmus de Fall wär, mee eréischt den zéngten Oktober. Bis dohinner soen ech Iech villmools Merci fir d'Nokucken a bis geschwënn.